gribu, kad vajag to vēt filmēt, tu uzsauc viņai. Kad ir izdomāts. Jāns ar pirkstiem augstiem nav Plāns uz skriešanu? Bet mums ir vairāk liels krūms. Laiciet uz malu. Normāls. Izlaižam galvas un kaujas. Jūzuk ieslēdz, jā? Vairāk pa labi aizej, Džonīti. Davai, parādamies! Džoni, tevi neredz, es tev teicu pa labi. Pūtei! Pa vienam lērām. Pa vienam. Aiz cita krūma aizej. Jau tuliņ sāksies, atcerieties. Es nokoju. Džoni, tu esi ārā no kadra. Nejojam! Nevar matīt. Mainamies krūmiem. Uz riņķi visi skrienam. Uz vienu pusi vai uz dažādām? Dažādām. Noj, Džoni pažuglāja ar akmeņiem. Gājam tuvāk tiem kamerai, padējot. Vai tu valmēji? Džoni, uzmēr! Hei! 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 Mokam! Un tagad akla! Hei! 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 Kā līdz kokiem! Hei! Vai tāds pizūk? Hei! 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 Vaina! Hei! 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 Tiger Sand! Tiger Sand! Tiger Sand! Давай, давай! Izdarām ārā visu. Dejam ārā. Vai beigas aiziet? Ka visi bēg probiet. Vai aiziet? Balkām vien. Kas kultūra šajā mācīja? Domāju, ka šātrāk vinkros vienkārši. Sēnē pagriežamies. Ieški ieej pa kreisi vairāk. Daj pačku! Mūkam prom krūmos! Hei, lēcam ārā! Jā, es tā domāju. Pēdējo uzfilmēt arī tā, ka visi beidz. Ieški pagāja prātīgāk.
Nevaram mēs pagaidām pa vienam nefilmēt. Nē, pa vienam, nē, tu jau mēs varam tagad kaut vai dejojam. Nesanāk Vienā brīdī. Вечер ми писно от помията, заливаща ефира, затова изтригвам всяки рими с цел да ви депресирам. Аха, Sunrise Project 2004. Не ме вече не харесваш римите ми, но по-добре от пътя ми се отстрани. Мистер Фейким си, защото много ще те заболи. Всички за тебе ге развести да го раздавате светите с фалшива светлина. Две думи не ставате. За какво гето пееш, като живееш в центъра на града, като искаш гето живей в циганската махала. А шибаната истина просто седи така, че с две рими могат да ти разцепят черепа. После обкован с сребро да дигам на здравица с него, като ханкрун черепа на императорски берего. Под обстрел от римови снаряди залягал си, от фристайл батали, от страх бягал си. За пари и слава газа си, продавал си на всичкото отгоре. Мислиш, че си MC, че ти го кажа простичко, с две думи пишни си.